Good morning, tanurtem. Asenok ya tanüba agi 15 Sunday majorteptet lir. Amanger nenok ajak kidang züngzünga iba Sunday school class ya agia aser tesayurtemi kechi sayur angazüka alitsü ta imlar. Tanüba ni nenok dang art sayutsü aser yangi Madam Ajungla Imchini nenok dangi Tsüngrem o benarutsü. Last Sunday ba do asenoki art with numbers agiogo, tanübia art with alphabets agitsü. Anungji last time ama dodang A4 size paper, mesüra bang notebook, aser marker, pen, mesüra bang pencil ta benarutsü. Tang nenok nem iba materials tem benarutsü mapang agütsür. Okay, benarura bang asenok ajak külemi tenzükdi. Alimai bushir, teimla tasen, teraksa lima nung teimla, shirtami aotsü, shibai kümzüktsü, Tsüngrem ka lir, pa tesangwa, pa ya sen lenmang sangwatsü, pa tenüng Yisu, kümzüktsüba aru. Alima tesangwa, pa tesangwa aser yanglutsür, ali ajak nung sentsü peranga, pa alima tesangwa. Alima tesangwa, pa tesangwa aser yanglutsür, ali ajak nung sentsü peranga, pa alima tesangwa. Alimai bushir, teimla tasen, teraksa lima nung teimla, shirtami aotsü, shibai kümzüktsü, Tsüngrem ka lir, pa tesangwa, pa ya sen lenmang sangwatsü, pa tenüng Yisu, kümzüktsüba aru. Alima tesangwa, pa tesangwa aser yanglutsür, ali ajak nung sentsü peranga, pa alima tesangwa. Alima tesangwa, pa tesangwa aser yanglutsür, ali ajak nung sentsü peranga, pa alima tesangwa. tajung, tesem ajak nung anendang aser aonung ajak nung Tsüngrem teti tajung lir. Pa tajung. Mejung lima nung itatem tashi tesem ajak nung, pa tajung timtem ajak nung, pai lenmang sayu noktaker shiti, pa tajung lir. Pa tajung. Mapang ajak nung timtem akangshidang, Tsüngremji kanga tajung, temulungba ama telamangi moaka, Tsüngremji kanga tajung. Pa tajung. Tsüngrem tashi tulu shingai pa makoktsü, ni pa dak süitsü, ni pa dak süitsü, pa ajanga ni koktettsü, tulu teti maraktsür, ni pa dak süitsü, ni pa dak süitsü. Anüng aliba yanglu, talangki pai ni ajungket, kü Tsüngrem tashi tulu. Temenen toker aneptsür, amangsürtsü point toktsür, kü Tsüngrem tashi tulu. Tsüngrem tashi tulu shingai pa makoktsü, ni pa dak süitsü, ni pa dak süitsü, pa ajanga Tanurtem, nenok ajak dangi tamasa, anepdang tajung den Yisu Khrista temeim salem abener. Asenok talangka dang majurtepi lir tanep ajurteper, anungji asenoki tanep iba class nung ya asenoki lesson ka angazükdi, aser ibaji sarasadembaji kechi, aser kechiba asenoki sarasademer, shiba dang asenoki sarasademtsü, koma sarasademtsü, ta asüba nung asenoki tatsü agi angazüktsü merangdi. Sarasadem ta süra Tsüngrem den sensaksemba, aser sarasadem ta süra Tsüngrem den longjemba, sarasadem ta süra Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba, sarasadem ta süra bala Tsüngrem dang tatok meshiba, aser sarasademi tamajung kati, tajung kati melenshitetba dang sarasadem ta ajar. Anungji iba den ajemdaker asenoki lai ka reprangdi, lai Philippians 4:6. Kecha nunga nenok temulung tatema saka ajak nung sarasademba, aser mepishiba, aser tenüngsang agi mepishia Tsüngrem nem metetdakjangma ta asüba asenoki laishiba nunga angur. Anungji sarasadembaji asenoki, sarasadembaji kechi ta asübaji aji asenoki angateter. Ano, kechiba asenoki sarasademer ta süra bangla, sarasadem metenyang asenok taküm melitettsü, aser sarasadem jagi dang asenok taküm lenitsü, aser sarasadema dang, sarasadem ajanga dang asenok taküm nung taochi, aser tesünep, aser tepela, aser takokba angutsü. Anungji asenoki teti kechiba sarasademtsü ta asenoki iba laishiba nungji ano ka, iba nung yari asenoki laishiba ka reprangdi, aser iba laishibaji asenoki Yeremia 33:3. Ni asenok den yamai azünger. Kü dang jang aser ni ne dang langzütsü, aser mi mapa tulu koba agi memeteti ali ni ne dang ashitsü ta idaki asenok dang shia lir. Anungji kechiba asenoki sarasademtsü ta süra bangla asenoki sarasademba nungji Tsüngrem tashi aser Tsüngremi asenok dang ajak ashitsü, mokoktetbaji Tsüngremi koktetdaktsütsü ta asüba ibaji lir. Ano asenoki shiba dang asenoki sarasademtsü ta süra bangla asenoki Tebu Tsüngrem dang Yisu Khrista tenüng nung asenoki sarasademtsü. Aser kechiba Yisu Khrista tenüng nung asenoki sarasademtsü ta süra bangla Tebu Tsüngrem dang asenoki sarasadem ola yokbaji Tsüngrem, Yisu Khrista ajanga iba sarasademji atongtsü. Aser Yisu Khristai asenoki Yisu Khrista tenüng nung ashiba ajanga Yisu Khristai asenok sarasademji Tsüngrem tashi tongdaktsütsü. Anungji asenoki sarasademdang teti Yisu Khrista tenüng nung Tebu Tsüngrem dang sarasademtsü. Ano asenoki koma sarasademtsü ta aser, koma sarasademtsü ta süra bangla asenoki sarasademtsübaji asenoki temulungjang ajak agi, aser asenok mulung sentsü ajak agi, aser asenok meshi meshia lia asenoki Tsüngrem dang temulungjang shisatsü azü shi ajak agi Tsüngrem dang sarasademtsüla. Asenoki lai azüngtsü akok, aser sarasademtsü akok. Aser asenoki sarasademtsübaji tanurtem ka balaka shisa bulutsü mali asenoki sarasademtsüba kechiba süra sarasadembaji ni jungli o mashi mesüra ni achi mashi ta masü saka asenok sarasadembaji metemer ka den asenoki jembir amai dang Tsüngrem den jembitettsü aser asenoki tsürabur dang ashiba amai dang asenoki shitettsü. Asenok nüngdak ajak asenoki tsürabur dang shitetba ama Tsüngrem danga shitettsübaji aji kanga dang tongtibang lir. Aser asenoki sarasademji talangka Mati kaket nung shia aliba ama to, Pharisi nungertemi sarasademba ama to mesüka, kopika tatsüka dang südir saka aji asenok tongtibang onük ka samla aji kanga dang tajung lir. Anungji Yisu Khristai Mati kaket nung asenok dang shia lir. Sarasadem tatsü koma sarasadem sayutsü asenok dang Tebu Tsüngrem dang sarasademtsü Yisu Khristai sayua lir, anungji Mati kaket nungji nenoki areprang dangang. Aser sarasademba kechi atema asenoki sarasademer ta süra bangla asenoki taküm lenitsü aser taküm nung item ajakji sarasadem metenyang motettsü ta asübaji asenoki meteta lir. Aser Tsüngrem dang sarasademba ajanga asenoki koba oshi nung asenoki jembir ni ashia ama to, koba oshi nung jembir iba oshi nungji jembitsü. Aser kengkengbo asenok sarasademdang asenoki points sarasademba onüktem kar ama tokra bangla asenoki zülua yuteter itemji abenshia asenoki sarasadem sütettsü. Aser asenoki alima sarasadem dangji alima asoshia sarasademtsü. Sarasademji tapu aika dang lir, aser asenoki asenok atema sarasademtsü, asenok tatok meshitsü, tenüngsang agütsütsü, aser alima atema sarasademtsütsü, asenok atema sarasademtsü, arogo pur atema tapu aika dang sarasademtsü lir. Anungji item ajak asoshi asenoki sarasademtsü. Asenoki Laishiba nung reprangdangra bangla Lipok nungi Jungkai Adok tashi reprangdangla sarasadem balala dang aika dang lir, saka item rongnungji asenoki reprangdangra bangla Daniel taküm to reprangdangra bangla tesüngmangtsü sarasadem agi sünga aliba taküm ka lir. Aser item to shirnok ama ta süra bangla nenok ama tanurtem lir. Anungji pa tua pa sarasadema aliba ajanga pa tesüngmangtsü tia nung toi kümzükba, lendong ajunga nungi kümzükba asenoki ngua lir. Aser ano asenoki David taküm to reprangdangra bangla, David taküm to mejangdanga, noktakdanga, sakdanga pai teti Tsüngrem nem sarasadem agütsü asü, tenüngsang agütsü, teti dang Tsüngrem nem sarasademba agütsüba asenoki ngua lir. Ano asenoki Tasen Lai jagi ora bangla Yisu Khrista taküma, Yisu Khristai tesüngmangtsü pai sarasadem. Aser pai sayatenia mapa ka tenzüktsü ta asüdanga pai sarasadem. Aser ano pai pa pela alidanga pai sarasadem, pa jashi alidanga pai sarasadem. Anungji tanurtem, tanep ni imlar, nenoki angazüka alitsü, asenok taküm nung, koba lenmang nung jajadir jajaka, kechi nung litir liaka, asenok taküm tetenzükdangji sarasadema metenzükra bangla asenok temoatsü masütsü. Anungji asenoki teti dang sarasadema dang item Laishiba nung aliba figures temji repranga asenoki sarasadema lira bangla asenok taküm nung temoatsü asütsü ta. Tanep asenok iba Sunday school nung ya lesson tatsüka sarasademtsüba indang ayongzüker, ano iba den külemi asenoki idaki art ka, craft ka angazükdi, aser itemji asenoki kechi koma amshia aotsü, aser asenok taküm nunga amshitsü, aser aji kidang amshitsü ka ina asenok den lemsatepner. Tanurtem, asenoki craft yanglutsü atemaji asenok teti asenok kidang amshiba, aser temela, aser teti dang kanga dang tongtibang oset ka asenoki tanü yanglutsü, aser iba asoshi asenoki nüngdaktsübaji, asenoki Fevicol or glue asenok ya nüngdaktsü, aser sketch pen asenok nüngdaktsü, kechi clear nenok kidang crayon asütsü, sketch pen asütsü, aser odang color pencil asütsü itemji nüngdaktsü, aser marker ka nüngdaktsü, aser iba den külemi asenok den ruler ka nüngdaktsü, aser iba den ano scissor lira kecha masü ano iba blade ya nüngdaktsü. Aser iba den külemi craft atemaji chart paper aser color paper mesüli kechi lir kidang exercise book techintema nüngdak aji amshitsü akok, mesüli nenok kidang lesson bushiba techen kakettem itemji amshitettsü. Tanurtem, asenoki craft to yanglutsü tenzükdi, asenoki den aliba any color paper or any A4 size paper mesüli kaket kechi südir saka odang ya jagi asenoki ya yanglutsü tenzükdi, asenoki yamai yanglutsü he ya bena arua. Iba ana ya, he iba color paper ya ana ya, tatem ana ya, yamai ya metenteptsü. Idaki aser idaki ta metenteptsü. Aser ya metong metonga ita line yanglutsü he. Taser ano ya bener atur. Asenoki yamai asütsü he. Taser iba folding he ita asütsü. Taser ya ita benarutsü he. Ita benarutsü, taser iba ya he, ya. Iba ya asenoki mejeptoktsü. Kenchi mesüli blade agi odang mejeptoktsü asenoki. Yamai dang asenoki mejeptoktsü. Ta samla yamai atoktsü he. Ana. Taser ibaji asenoki ano yamai ya fold asütsü, yamai ya he. Taser aji ita tatem Yangi nungi benarubaji idaki tatem tashi asütsü aser ya yamai asütsü. Taser ano ta lapoktsü ta asütsü hi. Taser ano iba tatem ya benarur idaki ita asütsü hi. Taser asenoki tashi agi line meanglutsü saka idaki dang tila ka yamai asütsü. Tashi agi asütsü idaki hi. Taser ita lapoktsü. Taser asenoki iba ya ano tatem ka benarutsü. Taser iba tatem ya ta asütsü hi. Iba ya benarua yangi iba tiyong nung ya yamai asütsü. Aser idaki ta asütsü. Ano külena benarutsü. Aser ajia tatem jagi yangi line aliba nung ya tongdaktsütsü. Ya, yamai asütsü. Taser ya odang toktsütsü aser iba ya benatutsü. Aser idaki line ta shia asenoki benatutsü. Taser yamai asütsü hi. Hi, yamai asütsü. Taser roller toki asenoki yamai asütsü hi. Taser iba ta ya benarua idaki yamai asütsü aser ita asütsü. Taser ya idaki ano line ka tokdaktsütsü. Aser iba ya hi ta asütsü, taser iba extra ka ya asenoki yamai dang mejeptoktsü. Yamai dang mejeptsü, aser ya yamai asütsü hi. Taser ya ano ita lapoktsü hi. Ita lapoker glue ji asenoki idaki glue anütsü, aser idaki anütsü, aser idaki anütsü, aser idaki ita anütsü. Taser iba ya ita amatsü hi. Taser iba ya ta benalutsü. Taser asenoki iba maya yanglutsü. Taser iba chart paper tem nung ya asenoki color aika dang yanglutsü, color balala balala yanglutsü. Aser item ya asenoki rangtena color ajak to asenoki rangtena yutsü. Taser asenoki iba chart paper nung ya asenoki yamai idaki amatsü hi, idaki. Taser ano asenoki yangluba ajak to idaki ta amatsü. Taser ano odang nenoki koika maner nenok mulung aji nenoki odang mayonga iba maya mayonga dang, aika dang mayonga dang alutsü, aser iba amaba nungji iba glue yagi idaki anütsü, taser iba nung ya ner idaki amatsü. Aser asenoki idaki mar külenji nenoki kechi yangluner idaki iba color pencil semeki, mesüli sketch pen temeki idaki nenoki ajak yanglutsü, aser nenoki idaki kechi züluner zülutsü. Tanurtem, asenoki tang yangluba do, asenoki ajak to paste asütsü, aser yamai ya yanglutettsü, aser nenoki ya hi nenok mulung, nenoki ya züluner amala prayer board ta zülutettsü, aser mesüli nenoki kechi Bible verse kara odang zülutettsü, aser iba ya nenok fridge nunga mataka yutettsü, door nunga mataktettsü, wall nunga mataktettsü, aser nenoki kechi nung mataktir nenoki mataktsü, aser idaki envelope tem nung ya hi, idaki nai thanks ta shinera bangla nai zülur idaki inoka yutsü akok, aser idaki sorry ta shinera idaki zülura inoktsü, aser item ya kodang asenok ni ashi ama, asenok sarasadem nung points ama toker mesüli mebilemtetra bangla item nung zülua aliba ya agiteta asenoki amshitsü akok, aser tanurtem iba ya, iba envelope ya yadang masü saka asenok teti dang amshiba osettiba ya kanga dang tongtibang, kechiba süra bangla iba envelope ya, iba ya asenok metemer nema gift agütsüdanga ya amshir, aser tasütama nunga ya amshir, aser kechi sarena ajak nung iba ya amshir. Anungji iba ya mela mela angazükbaji, anungji iba ya nenoki amshia nenok taküm nung amshitettsü ta yimla nenok dang sayur, Tsüngremi nenok ajak tali dang moajangma kanga pelar.